Assalamualaikum, Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Tuh kan, Bang, dia ngaku kan. Nggak, lu gara-garanya pakai dikagetin. Ya Allah, penjol, penjol, gua gak nyangka zaman canggih gini lo masih aja main pelet. Ya habis gimana, Gol? Namanya kayak usaha. Kalau mau melet mah jangan di depan rumah Markono, Bang, di empang no, buat pelet. Ya terus itu gimana, bocah? Kasihan teman kita. Ada penawarnya kagak lu? Awah, gua juga puyeng. Diudak-udak mulu sama dia. Lu bantuin gua dah. Lah emang lu minta pelet sama siapa? Sama mamang gua, Mang Ojak. Ya udah sana lu minta penawar sama mamang lu. Het, emang kagak ada. Penawar. Lah, emang kalau ada penawarnya, Bang, buat nyembuhin Bang Panjul? Ah, saya bikinin dah airnya. Lah, air apa lu? Buset, Bang, jangan lihat badan saya kecil. Oh, lu punya? Kagak. Ah, suwe lu. Udah, Gol, bantuin gua dah, Gol, yuk. Cari obat penawarnya buat si Panjul. Ah, goyang gua kalau kagak ngerti gua urusan begini. Lu sendiri dah. Iyalah, Gol. Lu tega amat, Gol. Puyeng gua dikejar-kejar Panjul. Kagak apa-apa, Bang. Saya setuju. Bang Panjul sama Bang Panjul. Cocok, Om, gua setuju dah kalau gitu. Ah, sialan lu pada lu. Dah, gua balik. Bang Bagol tuh nggak tahu susahnya aku buat dapetin Bang Penjol tuh gimana. Jangan remehin gua lu, ntar gua buktiin. Gua bakalan dapetin si Markona. Mar kali. Panjul, ngapain tiduran di sini? Ini pasti gara-gara kamu juga. Lah, kok jadi aku sih? Orang nggak tahu apa-apaan, baru juga keluar. Eh, kalau diajak ngomong mah nengok. Emang kamu kenapa sih, Jul? Kok jadi nganin aku sih? Lu ngertiin perasaan gua gak sih? Hah? Maaf, suka keceplosan kalau lagi emosi. Panjul kok suaranya berubah-ubah sih? Udah kayak kaset kusut. Terus kamu ngapain sih nyamperin aku ke sini? Siapa yang nyamperin, Jul? Orang rumah aku di sebelah kok. Oh iya, aku lupa. Sebelah kan rumah kamu ya. Terus kamu ngapain, Jul, di sini? Pengen tahu banget sih. Aku tahu kamu di sini pasti mau ketemu Bang Penjol. Ya kan? Lah, kok jadi nyalahin aku sih? Aku bebas dong duduk di mana aja. Orang rumah aku di sebelah. Eh Markona, aku ingatkan ya sama kamu, jangan pernah gangguin hubungan aku sama Bang Penjol. Kamu kenapa sih, Jul? Kok jadi kayak gini? Iya, sebab kamu udah ikut campur hubungan aku sama Bang Penjol. Maksud kamu apa sih, Jul? Aku makin gak ngerti deh sama kamu. Udah ah, susah kalau ngomong nggak pakai hati. Jul, kamu mau kemana? Tunggu pembalasan aku malam Jumat Kliwon. Si Om kemana merahnya nih malam-malam ya? Bagol! Ah, Si Om kemana jalannya? Nggak tahu, lagi main bola asing kali. Mak, bapak mana, Mak? Bapak lu mancing mulu no. Assalamualaikum. Mak. Salam. Lu dari mana sih Om malam-malam? Harus main bola sih, Mak. Wah, ini hemat gue, Mak. Bapak lu tadi nih pulang nyelamatin. Ini unti apa-apaan tahu? Unti, Mak. Ini mah timus, Mak. Ah, nggak enak ah. Lah, ini ada ubi, Mak. Ini ubi dari mana, Mak? Makan aja po Om, nanya mulu Om. Perlu ditanya dulu, Mak. Takutnya boleh nemu. Aku dijilatin kucing. Oma tadi ngerebus Om. Mak, Bang Bagol mana, Mak? Ah, bang lu udah tidur. Tumben amat, Mak. Dia udah tidur. Biasanya masih kelayaban. Au, tumben banget. Katanya nganggur palanya pada puyeng kok sama abang lu. Nggak enak, Mak. Kalau nggak enak lu makan. Enak kali, Mak. Ah, berisik banget lu kalau lagi tidur. Bangun aja lu, gua udah mau pules juga. Bangun lagi kan gua. Kata aja lu lapar kan, Bang. Bang, Bang Panjul kabarnya gimana, Bang? Tahu? Tadi gua belum dengar dia. Mau sih, Bang. Mau sih, Bang. Ikut-ikut kamu lagi. Ngomongnya begitu. Mak, emang abang ngomongnya kayak gitu, Mak? Agak jelas. Tahu nggak, Mbak? Tadi saya ke Pabangan. Si Penjol, si Panjul pada meluk-pelukan, Mak. Mana? Di rumah Markona. Hah? Serius, Bang? Lah iya. Terus akhirnya apa gimana, Bang? Abang nggak langsung? Lah iya, ang gua kebabagan pisan di depan rumahnya lagi pada main sikep-sikepan. Wah, seru dong. Si Mas Boy sama si Penjol. Lah itu bocah ngapa jadi begitu? Mau ngadu pedang emangnya dia itu berdua? Lah, siapa yang ngadu pedang sih, Mak? Orang Bang Penjol lagi sikep-sikepan. Belum ngerti, oh. Lah iya, Mak. Kalau orang ngadu pedang, berarti dia mau berantem. Norak banget. Awas lagu-lagu lu aja, Om, ah. Udah, Mam, mau tidur. Lu mau tidur nggak, Kang? Tidur, tidur. Jimat gua, ntar diumpetin lagi. Lah. Tidur lu, udah malam. Bang, itu jangan habisin, Bang. Besok. Yang lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Datanglah. Kedatanganmu ku tunggu. Buset, Gondoruo dateng. Ganggu aja lu, gua lagi nyanyi. Bagus gak Bang Bagol suara aku? Rek. Ah, ngerecokin aja lu, kayak bagus aja suara lu. Bagus dong Bang. Abang ngomong-ngomong lagi ngapain sih? Ah, buta apa mata lu? Bang Bagol lagi merah ya? Kuning. Ye, kok Bang Bagol jadi ngomongin partai sih? Ya lu bilang merah, ya gua ngomong kuning. Kok Bang Bagol sekarang jadi galak banget sih? Bang Bagol, ngomong-ngomong Bang Penjol kemana sih? Ah, jangan ngomongin penjol mulu lu. Apa sih emang? Ya ampun Bang Bagol, jadi galak banget sih, kayak cantang kehilangan buntutnya. Kagak, gua heran sama lu. Ngapa sih nanyain si penjol mulu? Bang Bagol, sini deh duduk samping aku. Ntar aku ceritain. Yaudah sana, minggiran lu. Coba jelasin dah, gua pengen tahu gimana mulanya. Jadi begigi Bang, begigi, begini. Aku tuh nggak tahu Bang. Di benak aku tuh cuma ada Bang Penjol doang. Ya Allah, Panjul, gue jadi heran sama lu. Lu ngapa sih jadi begini? Lu tuh sebenarnya cowok. Iya Bang, aku cowok. Tapi tuh aku selalu kepikiran sama senyumnya itu loh. Buset si Panjul, apa yang diresepin dari si Penjol? Gue aja enek ngeliat dia. Bang Bagol, jangan begitu. Dia tuh senyumnya manis tau, kayak gula aren. Manis kayak gula aren, emang bocahnya kayak asem tahun. Seterah deh Bang Bagol mau ngomong apa. Yang penting Bang Penjol selalu ada di hati aku. Ah, apanya yang istimewa? Lu jadi tergila-gila amat sama dia. Ya jelas istimewa lah. Bang Penjol itu bagaikan setetes air di gunung pasir. Air comberan. Sebel deh sama Bang Bagol, nggak pernah ngertiin hati aku. Lu mau kemana? Bodoh amat, aku mau ke rumah Bang Penjol. Ya, jalan lu. Siapa sih yang nangkong di sini? Orang mana sih? Panas amat ini ya. Bang Penjol jualan apaan ya? Samperin lah. Woi Bang Penjol. Woi, dagang apa Bang? Nah emangnya lu lihat, gua dagang apa ini? Lu beres amat Bang. Iya ini iseng-iseng. Ya lumayan Jol nih buat jajan bocah. Wah, beres amat ini Bang. Abang dagang selop juga Bang? Buset selop. Itu namanya sepatu heel. Buset. Iya beli dong. Buat cewek lu, punya cewek kan lu? Ya bagus sih Bang ini. Tadi apa Bang? Sepatu sihir. Buset sepatu sihir. Sepatu heel. Kucing norak amat sih ya, kalau kena heel. Buset, saya kira mah sepatu sihir Bang. Ini berapa duit Bang ini Bang? Beli dong, murah tuh. Biarin dah buat lu mah. Gua kasih 45. Mahal amat Bang. Kemarin saya beli di depan 10.000. Buset 10.000. Lu kira banyak? Beli dong. Buat cewek lu tuh. Punya cewek kagak? Lah buset, lah punya Bang. Makanya nih lagi saya lirik nih. Sepatu. Udah tuh lu beliin. Murah tuh. Tadi harganya berapa Bang? 45 dah buat lu mah. Ini bisa diangsur Bang? Buset dia diangsur. Emang gua tukang kredit panci. Yaudah Bang, saya bawa dulu. Nanti bulan 1 sama bulan 2 saya bayar dah. Buset, bulan 1 bulan 2. Oh, kagak dah, kagak dah. Kagak beres urusan sama lu mah. Kelamaan itu mah. Ah, gimana sih tuh tukang dagang? Kirain bisa diangsur. Loh, buset bagus gua ngikutin angsuran lu mah. Ah, udah dah. Jol, bagaimana nih sepatu? Ah, kagak dah. Kalau diangsur gua mau. Ah, Jol, Jol, payah banget lu mah. Punya cewek modal nanggung-nanggung lu. Ah, kagak beres. Mana dia jam bunyi ya? Kecil-kecil banget. Siapa yang ngempongin ini ya? Jalan kawan banget dah ah. Siapa yang mentingin jamu bapak gua sih ini? Ah, sesuai banget dah ah. Turun ah. Enteng enteng kapuk, enteng enteng kapuk, enteng enteng kapuk. Enteng enteng kapuk. Enteng enteng kapuk, enteng enteng kapuk. Kapuk, enteng enteng kapuk. Buset deh, ini gua gimana ya turunnya ya? Gimana sih? Gua naik bisa, turun kagak. Ih, gimana ini? Aduh, pantat gua. Aduh, sakit banget dah. Aduh, pantat gua sakit banget dah. Sejuang kalau banget dah. Aduh. Hah, Om, kamu kenapa, Om? Om, kamu kenapa? Aduh. Buta emang matanya. Orang saya habis jatuh. Oh, kamu jatuh, Om. Makanya kamu hati-hati. Yang sakit mana, Om? Awas, kakak, kakak. Bau aras. Aduh, Itu masih sakit, Om. Kagak sakit. Nih, tuh, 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 tuh. Ini mikir lah. Saya mau pulang. Tolong bau aras juga. Om jadi galak banget sih. Aduh. Syukurin lo, Om. Jadi sakit kan tuh? Buset, lupain. Soalnya kawan banget. Buset, sialan lo, Om. Awas lu ya.